Madam, misie, bonswar. Dan laktialite azordi, vandredi 15 zwiye, lalign Metro Express ant Phoenix ek Curepipe pou large lafin septam ou koumansman oktob. Li pou termine 3 mwa an avans, deklarasion Premie Minis azordi. Fer survey lor rezo prinsipal internet ek evaliasion lor terin, li normal pou bann pei, selon enn exper an sibersekirite. Bann pei fer sa pou fer ansort ki bann operater zot konform a bann norm. Konstriksion lakaz atraver New Social Living Development Limited pou koumanse le 21 zwiye dan Coromandel. Yer ti ena prezantasion arsitektir sa bann lakaz la. Pri tiket bis CNT avek enn kart pou biento posib. Tiket elektronik atraver peyman cashless, li form parti dan enn nouvo proze ki apel S-Bis. Ek aletranze, Yuri Ueda inn kas rekor dimond. Linn konplet tou bann parkour pou mont montagn Fuji an mwins ki 10 er-d-tan. Premie Minis inn reponn bann kestion lapres dan Curepipe azordi konsernan bann alegasion ex-CEO Mauritius Telecom. Premie Minis inn dir ki li touzour ena enn langaz verite dan so karyer politik. Linn osi dir ki gouvernman pe travay pou lavansman pei ek progre. Pravind Jugnauth dir ki li determine pou batir. Sinon, pasaze pou kapav vwayaz dan metro ant Phoenix ek Curepipe disi lafin septam ou koumansman oktob. Deklarasion Premie Minis azordi pandan enn vizit de lie dan stasion metro dan Curepipe. Pravind Jugnauth dir ki li inpresione par lavansman bann travo konstriksion lor sa lalign la, bann travo ki pou termine 3 mwa an lavans. Mo ti pe dir ou, koumansman dan sa zournal la, Premie Minis inn reponn bann kestion lapres dan Curepipe azordi konsernan bann alegasion ex-CEO Mauritius Telecom. Premie Minis inn dir ki li touzour ena enn langaz verite pandan so karyer politik. Linn osi dir ki priorite gouvernman se travay pou fer progre kontigne. Pravind Jugnauth dir ki li determine pou batir. Anou ekout li. Misie le Premie Minis, kanmem, kan ena bann tel alegasion, sa pa demotiv ou? Mo dir, mwa ek mo gouvernman, nou pou konsantre dan nou travay. Nou pou donn tou nou latansion dan le travay. Mo konpran ki ena bann dimoun pe rod met baton dan larou, mo konpran ena bann dimoun pe rod kal le progre ki pei pe fer, apar bann fakter ki andeor nou kontrol, me sa mo pou les dimoun apresie, dimoun pou zize. E kouma mo dir, avek letan, dimoun pou trouve ki sa bann dimoun ki mo konsidere kan zot pe met kal dan nou larou, se pa dan nou larou ki zot pe met kal, zot pe met kal dan larou sa pei la pou li mars pli divan ankor. Zot pe met kal dan ameliorasion kalite lavi de sak Morisien. Me lezot, a zot sal bezwin, me nou, nou bezwin se batir, nou pe konstrir e nou pe kontigne ameliore. Bon, mo kone, ena, swit a bann alegasion, ena sertin malez le gouvernman avek bann senior minister, bann partner ki la, ki ou kapav reponn par rapor a sa? Be, mo ena bann kamarad minis la, mo les zot mem reponn. Ou pe dir malez, mo pa trouv okenn malez. Ou kone malez la kote? Malez la dan lopozision. Nek gete ki pe arive la, la. Dan enn ti lespas letan ki'nn fer alegasion, e la mo tann dir pou ena, anfin, la, fer mwa koz lor bann zafer ki mo pa ti anvi koze. Swadizan ti pou ena bann gran deba la. Mo tann dir tsunami. Mo tann dir ti pou ena tsunami. Ou'nn trouve la, inn ale lor enn radio, inn ale, inn al koze. Eski, mwa, mo kone bann zournalis mem inn pe rod kot, zot pe rod tsunami, zot pe rod vag. Enn vag zot pa pe trouve. Right? Bon, la, sipoze bizin al dir tou bann verite la. Parski ena enn lanket pe fer la. Me nou a gete, nou a gete si pa pou ena bann gran deba la, si nou pou trouve. Antouka, si mo bann kamarad anvi azout kiksoz, me nou, nou alez, nou pe travay, nou pe travay avek sinserite. E mwa, mo dir ou enn zafer, depi dan mo karyer politik, e sirtou depi mo'nn vinn Premie Minis ziska zordi, mo ena enn sel langaz. Sa langaz la, mo koz li an prive, mo koz li avek enn dimoun, mo koz mem langaz dan piblik, e se enn langaz de verite. Se poukwa mo konsians kler e mo met o defi ninport kisannla pou vini montre mwa ledwa. Enn zafer mo garanti ou, enn zafer mo garanti ou, a lavenir, pou ena boukou plis de verite ki pou sorti. Par exanp, donn enn teaser, enn de bann verite. Non, mo pa fer teaser nanye, mwa. Mwa, mo kone ki ena, mo kone ki'nn pase, e mo kone kot mo pe ale. Mwa, mo pa fer sa bann zafer teaser, tousala. Lot fer teaser, se pa tou kalite teaser. Apre, lerla ou trouve, finalman, zot mem zot inn tease. Hein? Eski la nou vi ki le proze Metro Express inn akselere, eski nou kapav konpran ki petet lezeleksion minisipal deryer laport? Non, sa enn lot size ankor. Mo'nn dir, lezeleksion minisipal, le gouvernman pou deside an tan e ler. Sherry Singh so interogatwar under warning dan CCID inn kontigne azordi. Ansien CEO Mauritius Telecom inn ariv kazern santral ver 1h25 lapremidi. Li ti akonpagne par so avoka, Met Gavin Glover. So interogatwar inn fini ver 3h05 ek li pou repran semenn prosenn, selon so avoka. Dan domenn sibersekirite, bann survey zot normal. E li normal ki ena bann evaliasion lor terin ek lor rezo prinsipal pou fer ansort ki bann aspe fizik ek informatik bann operater zot konform a bann norm. Se seki Dokter Didier Sam Fat, exper an sibersekirite, pe dir dan enn interview ki li'nn donn MBC. Sa ansien planning manager dan Mauritius Telecom la explike ki kab SAFE li apartenir a enn konsortium operater internasional, kot Mauritius Telecom manb ladan ek MT li okip zestion ek maintenans kab SAFE dan Baie Jacotet. Sibersekirite ena de laspe, sekirite fizik ek sekirite informatik, selon Dokter Didier Sam Fat, exper an sibersekirite ek ansien planning manager dan Mauritius Telecom. Bann survey zot kouran, sirtou konsernan sa de laspe la, enn pou verifie leta bann kab, entre autres, ek pou ranfors sekirite informatik. Quand nous parlons de sécurité physique, c'est la sécurité du bâtiment. Bien sûr, ena kontrol dakse, pa tou dimoun ki kapav al ladan. Ena bann nivo de sekirite tre, tre avanse, parski zordi, Baie Jacotet, se la passerelle internationale, ki tou trafik de Maurice, ki so lavwa, so done, data, video, sorti pou al a linternasional. Ensuite, on a ce qu'on appelle la sécurité logique, informatique, si ou anvi. Kot la, nou pe koz tou bann sistem de switching, de router. Maintenant, au niveau logiciel, nou ena bann lozisiel ki la pou mezire lakalite de servis. Sa, se tre inportan parski zordi, mo krwar tou internot pa kontan get enn video, li koup koupe tou le 10 segonn. Donk, nou ena bann sistem de monitoring qu'on appelle le Network Management System, NMS, ki permet ou gete a tou moman eski tou korek, pe analiz bann protokol. Lexpertiz bann teknisien etranze inportan pou fer enn survey, prinsipalman pou gagn enn regar pli larz otour deroulman bann aktivite. Enn sistem telekom marse, deza ena de parti. Ena le kab limem, fibre optik ki ou pas anba lamer. Enn fwa ki sa kab la ariv dan le pei, la ou bizin met bann lekipman ki nou apel lezekipman aktif, se bann lekipman elektronik ki pou kapav kod le signal e dekod le signal de tou trafik ki pe anvwaye lor fib. Donk, il est clair que le kab limem apartien o konsortium, epi bann lekipman ki met deryer tonm sou la responsabilite e la zestion mem de Mauritius Telecom. Quelle est l'importance nou apel bann teknisien etranze vinn fer sa survey la? Mauritius Telecom bien kapab fer enn odit intern, donk pa de souci. Mais c'est toujours bon d'avoir un œil, le regard sous un autre angle, ki pou razout de la valeur ajoutée dans la sécurisation du système. Donc, c'est quelque chose de très, très courant dans le domaine du IT, aussi bien pour les entreprises, opérateurs ki organisations au sens large. Propriyeter kab SAFE Baie Jacotet, se enn konsortium bann operater internasional ki Mauritius Telecom li osi manb. Konstriksion 12 000 lakaz ziska 2024, se lobzektif gouvernman atraver New Social Living Development Limited. Konstriksion pou koumanse le 21 zwiye prosin dan Coromandel. Yer dan Ebene ti ena prezantasion konsepsion arsitektir sa proze la. Bann diferan partener ti prezan laba, ti ena Premie Minis adwin Steven Obeegadoo, bann minis Hurreeram, Callichurn ek Lesjongard. Bann la inn dir se pli gran proze lozman sosial dan listwar nou pei. Reportaz. Konstrir 12 000 lozman sosial dan 2 an, se enn proze anbisie pou lekel gouvernman ape investi anviron 12 miliar roupi. Konsepsion dan arsitektir de sa bann lozman la ti prezante par New Social Living Development dan Ebene. Nou finn an novam 2021 award set kontra a set konsiltan, setadir bann PMCC, pou set zone. Lawitiem zone, ki zone 4, nou finn award le kontra o PMCC an mars de set ane-si. 12 000 inite de lozman reparti an wit zone. E sak zone, nou pou konstrir 1500 lakaz. E dan antie Moris, donk dan le 20 sirkonskripsion, sa pou fer ou 600 lakaz dan sak sirkonskripsion. E lobzektif la, se pa zis konstrir lakaz. Nou anvi kre enn kad de vi kot dimoun kapav viv bien. Kou danvwa ofisiel bann travo pou fer le 21 zwiye prosin dan Coromandel. Le projet de Coromandel, c'est un projet sur 41 arpents. Nou ena 900 unités de 60, 65 et 75 mètres carrés. Ok? E nou ena set blok d'apartman. Nou ena osi bann lezot amenite, sant de kominoter, ena bann retail center, bann jogging track e leisure park. Prezan pou lokazion, Premie Minis adwin Steven Obeegadoo finn koz lor bann defi ki pou bizin releve dan kad sa proze la. Li finn osi dir ki gouvernman ape kapav reponn a atant popilasion. Ce sera enn de bann proze prioriter de mo manda ant 2019 a 2024, se sa proze, sa mega proze de 12 000 lakaz. Me se pa zis 12 000. Deza, la NHDC finn livre plis ki 2000 lakaz depi 2019. E lor santie, ena ankor 2000 lakaz apepre ki NHDC pe al livre disi lafin de 2024. Donk, kan nou azout tousala, li fer nou apepre 16 000 lakaz ki le gouvernman so lanbision pou livre disi lafin 2024. Minis Bobby Hurreeram finn koz lor vizion gouvernman pou ofer enn lavi desan a bann fami vilnerab. Nou finn konpletman revwar politik lozman sosial di pei. Fini, se soz di pase kan ti ena enn sef relizie ti dir ki dan ansien rezim ti pe ranz bann lakaz bwat zalimet. Zordi, nou pe ranz bann lakaz ki respekte dignite de letr imin. Nou pe ranz bann semin partou. E sa, se enn lot kriter ki finn respekte kan pe get enn tipe bann konstriksion ki pe fer. Nou pe konstrir drin pou kapav protez tou sa bann sit la de sanzman klimatik. De so kote, minis Soodesh Callichurn finn dir ki sa proze la pou nesesit boukou mindev ek materio konstriksion. La grande question, si nou pou kapav atir de la main-d'œuvre mauricienne vers le secteur de la construction. Me ki nou fer si nou pa kapav amenn bann travayer etranze? Dayer, zordi, dan le sekter, nou ena 6000 etranze ki travay dan bann diferan konpagni de konstriksion. Le bidze pou sa proze la, li limite, pou bizin minimiz zot kou. Mo'nn fer apel a la STC ki nou gagn bann materio de konstriksion a bann pri boukou pli konpetitif ki nou pe gagne sur le marse lokal. Nou kone bann main materio, se siman, feray. Nou an pourparle avek bann supplier deor. Kanta minis Joe Lesjongard, li finn axe so intervansion lor aksesibilite a bann servis piblik. An term d'elektrisite, mo pa krwar ki nou ena enormeman de kontrint, parski nou ena enn rezo ki deza la, etabli bien, performan. Nou bizin trouv lemwayin ki bizin pou kapav fer ki sa bann proze la alimante an nou. Le konsep de rainwater harvesting, sa osi li bizin fer parti dan sa bann konstriksion la. Sa nouvo proze la, li pou kapav vinn enn veritab sinbol arsitektir modern ek dirab dan konsepsion bann lozman sosial dan Moris. Inn 7h16, laswit sa zournal la apre sa reklam la. Kouma ou kone, ou kapav aste ou tiket metro par kart san servi kas. Ebien, biento, li pou posib pou pey ou tiket bis CNT avek enn kart. Se enn nouvo sistem tiket elektronik ki form parti dan proze SBIS, Smart Bus Information System. Enn proze ki'nn lanse resaman. Alor, kouma eski sa sistem la pou marse? Ou pou gagn plis detay 7h30 dan zournal an franse lor MBCN. Bann planter pou kapav benefisie par National Pest Management Control Programme par Minister Lagro Indistri. Se enn proze pou ankouraz prodiksion lokal bio ek asir enn bon kalite legim lor marse. Ti ena enn atelie de travay lor la dan Port Louis resaman pou esey kontrol bann maladi lor bann plant ek zanimo. Dan Résidence de France, dan Floréal, ti ena selebrasion fet nasional Lafrans yer laba. Prezidan Repiblik ek Premie Minis ek osi so madam Kobita Jugnauth ek osi bann personalite diplomatik ti parmi bann invite. Lanbasadris de France dan Moris, Prithviraj Singh Roopun ek Florence Caussé-Tissier inn fer enn toast a lamitie ek bann valer ki inir Moris ek Lafrans. O Komiser Lostrali inn fer so adie yer pandan enn resepsion dan Floréal, akot ti ena plizier invite. Prezidan Repiblik ek Premie Minis ti parmi bann invite la. Dokter Kate O'Shaughnessy inn remersie Pravind Jugnauth ek so biro pou zot soutien pou aboutisman bann proze ant sa de pei la dan bann domenn ledikasion, lagrikiltir ek egalite zanr. Deor, Lenn inn anons so premie ka variole du singe. Se enn misie 35 an ki gagn sa viris la apre ki li finn fer enn vwayaz depi Mwayen-Oryan. Gouvernman indien inn anvway enn lekip plizier medsin pou get sa pasian la dan leta Kerala. Epi sa atlet zapone la ki'nn fek gagn enn rekor Guinness, li finn konplet kat prinsipal parkour pou mont montagn Fuji enn sel kout. Li'nn galoup 57 kilomet monte desann lor sa montagn la an mwins ki 10 erdtan. Nou get meteo aster la, enn apersi letan, ena enn for antisiklonn ki pe apros ar bann Maskaregn e letan pou vinn labriz apartir dimans, lamer pou move avek bann vag ziska 3 met. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou niaze azordi aswar ek demin gramatin dan lesid, lest ek lor plato santral avek bann gro lapli pasazer. Sa bann lapli la pou plis frekan lor bann oter, kapav ena brouyar. Tanperatir minimal pou varye ant 14 ek 16 degre Celsius lor plato santral ek ant 18 ek 20 degre Celsius lor bann rezion lakot. Demin, pandan lazourne, inn prevwar bann gro lapli pasazer lor bann versan ovan ek lor plato santral, sinon ayer pou fer esansielman botan. Lamer pou move andeor brizan avek bann gro vag 2 met 50 depi sidwes, bann sorti an otmer dekonseye. Soley pou leve demin 6h45 ek li pou al dormi 17h47. Linformasion fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware e bon wikenn.